Sayangnya kita sama anak, kita dukung itu anak gimana bisa jadi juara.